Yeri geldi, yurdunuzdan oldunuz. Otlaksız, yaylaksız kaldınız. Siz bu cefaları çekerken Sultan Alaaddin neredeydi? Şimdi size soruyorum. Bir sultan tebaasını görmezden gelir mi? Hayır! Bir sultan milleti cefa çekerken sefa sürer mi? Hayır! Şimdi hakkınız olanı alma vakti değil midir? Evet! Size yaraşır bir sultana tabi olma vakti gelmedi mi? Evet! Vakit hakkınız olanı alma vaktidir. Bunun için geldim. Devletin adalet ve şefkatini size göstermeye geldim. Benim kaderim ne olacak Emir Hazretleri? Merak etmeyesin kızım. İntikamını aldıktan sonra yaptıklarının mükafatını da göreceksin. Soylu ve ihtişamlı bir ömrü ziyadesiyle hak ettin. Seni saraya yanıma alacağım. En değerli komutanlarımdan biriyle evlendireceğim. Böylece bana ve devletine hizmete devam edebilirsin. Halamın ve babamın intikamını aldığımız vakit bu cihan benim için cennet olacaktır Emir Hazretleri. Yaptığınız iyilikleri ömrüm boyunca unutmayacağım. Buraya geldiğini Noyan bilmesin. Sakın unutma. Noyan Tuğtekin'i öldürmeye gittiği vakit sen de Gökçe'yi orada bırakıp hemen ayrılacaksın. Şimdi git. Müsaaden olursa elini öpüp helallik almak isterim. Canım kardeşim. Bu mutlu günümde erimin çadırına girerken senin hayırlı duanla girmek isterim ablam. Dualarım her daim erinle ve seninle olacaktır. Sen benim canımdan bir parçasın. Sen nasıl hayat boyu erinin yanında olacaksan, bacın da her daim senin yanında olacak. Tuğtekin Bey'le arasına giren bulutlar birbirini almaktaydı.
o dağlarına güneş doğmaktaydı. Belki de ömrümde ilk kez bu kadar mutluydu Gökçem. O soysuz geldi aldı kardeşimi. İzini kaybettirdin. Gitti Gökçem. Gitti kardeşim. Noyan ilmi basacağınızı biliyordu. Bizimle oyun oynadı.